good evening. Welcome back to my channel. Today, hari ini saya mau unboxing beli tripod ya. Tripod yang tinggi itu yang bisa berdiri. Bisa berdiri, tripod yang tinggi. Ya pokoknya yang kita tinggi itu yang bisa dibawa gitu kan, yang untuk apa sih, foto-foto yang profesional gitu. So, let's be unboxing this is tripod. Saya beli ini di Lazada, harganya lumayan sesuai kantong ya harganya itu. Sorry, I'm really sorry about my voice, karena maaf dengan suara saya karena saya lagi gak enak badan sebenarnya. Tapi saya usahakan, saya pengen unboxing ini tripod apa sih namanya, judul ininya. Tunggu deh. Namanya tripod apa ini? Detailnya saya lupa, tapi yang pastinya ini tripod apa sih? Beli di Lazada, dan pengirimannya ini dia lewat JNE. Iya, dengan voice saya lagi enak badan, saya lagi batuk pilek, tenggorokan sakit, gatel banget. Jadi maaf ya untuk kualitas suara saya. I'm really sorry about my voice, but yeah, I'm not feeling well. And then sorry about my behind, just abaikan yang ada di belakang itu ya guys. Dan today my look is because hari ini saya lagi mau bikin saya lagi dandan ini karena saya lagi buat foto buat CV saya, karena saya mau ngelamar kerja lagi di negara lain. Insya Allah semoga aja lamaran kerja saya bisa diterima dan bisa menginjakkan kaki di negara tersebut dan menjadi orang sukses di negara tersebut. Amin. So guys, let's go unboxing. Agak lama gitu karena cuma mau videoan. Gimana sih? Saya tahu looknya seperti apa. Kalau misalkan nggak sesuai, kita bisa sembek ya, kita bisa terima lagi kalau misalkan sesuai. Let's go check it out. Okay. Seperti ini guys. Abaikan suasana di belakang ya. Saya milih 1400. Takara apa sih kemarin? Ini let's go. Saya lihat dulu ya. Kemarin tuh saya ada kan pengirimannya nih. Apa ya? Sorry guys, mati. Oh ya, detailnya kita lihat dulu ya guys ya. Tripod Takara ya, bener kata saya. Tadi ini tripod Takara IO 193E with pouch. Dia ada pouchnya. Tas untuk GoPro SG4000, SG5000, Xiaomi and hitam, I don't know. Temen saya akan lagi karena kita. Saya bilang aja seharga 160.000 sudah habis diskon guys. Sudah diskon dan harga 12 sekian dan diskon. Yes. I'm here. Hai. Kalau mau apa ya? Iya tuh tripod, aduh, diskon berapa persen sih kemarin tuh ya, pokoknya sekian lah. Terus ini karena dari Jakarta, jadi ongkos kirimnya itu 1.000 kemarin. Saya lewat pengiriman saya transaksi lewat Indomaret, dan itu 94.000 guys. Oke, jangan lama-lamaan, let's go, kita check it out ya. Saya lagi pilek beneran dulu. Oke, seperti ini. Lumayan sih, tapi nggak berat-berat amat. Saya pikir karena ongkosnya mahal, apa karena berat kali ya, tapi nggak tahu nih seperti apa. Let's go. Yes. Kotor semua kotor KB. Tanah air, tanah buah mungkin. Oke, ya. Oke. Ini copot. Ya, ini udah nggak copot kakinya. Nggak recommended nih. Masa copot nih kakinya udah patah duluan. Kita lihat yang lain dulu ya guys ya. Keseluruhan
keseluruhan kita lihat sih is fine bagian atas. Tapi ini saya nggak, kenapa patah dia ya? Apa sengaja dikirimin? Saya pernah ada tengok, ada lihat yang komen di Lazada tersebut, itu dia nggak interestingnya tuh karena mereka kirimnya ada yang patah kakinya satu. Nah, saya nggak percaya kalau memang itu bener ada patah. Apakah ternyata bener nih ada yang patah saya juga nih kakinya? Kan ada 3 kaki guys. Tuh. Nah ini dia patah. Can you see guys? Masa pengiriman seperti ini? Kalau punya dibanting-banting nggak gitu juga kali ya. Keseluruhan sih I think is okay. Ini maksudnya gimana ini guys? Mana nggak ada petunjuknya lagi. Oke, di sini guys. Cuma kakinya kok patah dia mereka kirimnya ya. Wah, korban kalau kayak gini nanti ceritanya. Enggak fair dong kalau kakinya patah. Keseluruhan sih oke. Kalau untuk ini dari kita zoom ya. Keseluruhan dari barang dia kayaknya oke. Saya lihat nggak ada yang cacat kalau dari sini, dari atas ke bawah guys, seperti ini. Wah, saya nggak ini nih, nggak recommended nih. Masa ininya begini guys, patah. Maaf ya atas quality videonya is not really good, maybe like a little bit dark, agak gelap karena posisinya di kamar saya gitu kan. Tapi ya inilah as much as I can. Ya guys, untuk keseluruhannya sih oke. Bagus ya kayaknya. Untuk ini cuma satu ini ternyata yang mereka komplain dari Lazada yang kemarin, bukan di Lazada, bukan, nggak tahu sih ini di Lazadanya atau apa, tapi di toko tersebut kenapa harus sesama dengan apa yang mereka rasain, saya juga harus ngerasain ini. Masa beli baru gini, kalau punya mau saya send back gitu kan, ribet lagi gitu. Nggak apa, saya nggak bakalan send back. Saya akan komplain aja, saya akan komen gitu kan, saya akan komplain ke Lazada tersebut dan saya minta ada cashback apa gitu istilahnya, ganti rugi apa gitu ya. Ini guys, the thing that they are comment in the section comment di shopping online di Lazada yang di toko ini, kakinya ada yang patah satu. Kemarin masih ada bahasa ya, lihatnya komen-komen yang kesan-kesan mereka di belanja di toko ini tersebut. Nah, saya nggak percaya kalau memang mereka sending tersebut ada yang patah. Ternyata saya juga merasakan hal yang sama guys. OMG. Mana ini? Harus di lem dong. Ya udahlah. Ya pokoknya reviewnya seperti ini guys. Ini dia Takara. Keseluruhan sih dari atas ke bawah oke, fine. Tapi iya yang itu kakinya itu ternyata mereka nggak profesional ya. Ternyata mereka nggak profesional guys. Harusnya karena udah ada komen, harusnya kalau udah ada komen itu mereka perbaiki gitu kan. Kenapa nggak ada perbaikan sama sekali? Ternyata saya juga ngerasain hal yang sama seperti mereka gitu. Apa sih? Kaki dari tripod tersebut juga memang patah satu. Oh my god, I can't believe it. Harusnya toko online kan nggak harus seperti itu ya guys ya. Toko online itu harusnya profesional dong. Karena harga mahal, apa sih? Ya emang nggak mahal-mahal banget, tapi kan harusnya sesuai yang ada
sesuai barang yang mereka kirim itu ya seperti itu, harusnya bagus supaya ada apa feedback yang bagus juga ke mereka gitu kan. Oh ternyata nih toko ini bagus, barangnya pun bagus sesuai dengan gambar segala macam gitu kan. Apa sih, nggak ada yang cacat, nggak ada yang hilang segala macam, bengek gitu kan. Jadi kan customer pun itu kan belanja itu kan bagus feedbacknya ke mereka, terus bisa belanja lagi ke toko tersebut. Lah ini gimana ini? Wah, saya nggak bakal belanja lagi di toko tersebut deh. Nggak tahu Lazada atau gimana, yang penting saya nggak akan mau belanja lagi ke toko tersebut. Karena intinya saya akan komen di feedback Lazada itu ada satu hal yang barang mereka kirim itu nggak sesuai. Barang sesuai dengan picture, itu kan sesuai gambar, tapi ada yang cacat, yaitu kakinya patah satu guys. Yaudah itu aja review jujur dari saya ya. Ternyata pasti buka udah begini. Kalian lihat sendiri kan tadi saya bukanya gimana. Kalian pun lihat itu, ininya jatuh. Jadi yaudah ya guys ya, video kali ini just review unboxing ya, unboxing belanja di Lazada, tripod yang saya beli di Lazada. Dan ada satu hal yang gak mengesankan di hati saya, karena kakinya tripod tersebut patah. Mungkin kalau dibanding-banding, kalau memang ya itu kuat ataupun kualitasnya bagus, harusnya nggak patah dong, tapi ini harusnya patah. Yaudah deh, saya terima aja, nggak apa-apa, daripada saya pusing-pusing. Yang penting nanti saya komen di sectionnya itu, dan saya akan biar mereka tahu mereka kesalahan dari toko tersebut itu apa gitu kan, biar yang lain-lain pun ngerasain. Ternyata saya ngerasain juga, biar yang lain, dan biar yang lain setelah saya setelah saya itu customer yang lainnya nggak merasakan apa yang saya rasakan juga gitu kan. Jadi kalau bisa kasih feedback yang baik di Lazada itu ya. Oke guys, see you. Reviewnya kali ini seperti itu aja, dan semoga bermanfaat dari saya. Itu review tadi nggak dibuat-buat. Kalian tadi lihat sendiri kan gimana saya bukanya. Ternyata ada yang jatuh satu, yaitu kaki tripod tersebut. Ya itulah. Oke, for this video I just unboxing what I bought, apa yang saya beli. Ya itulah video untuk kali ini reviewnya. See you in the next my video. I hope you guys like and enjoy my video. Don't forget to watch until the end and then until finish. Jangan lupa sampai finish. Terus jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya untuk supaya bisa nonton video yang lain yang baru dari saya. Terus thumbs up, like, ya same ya, semuanya sama aja. Comment and share, share and comment. Oke guys, bye bye, see you in the video. Selamat berpuasa bagi yang menjalankan.